La música electrónica ha experimentado una evolución única en la actualidad. Sus componentes se han sumido en tonalidades más análogas, dedicándose a evocar emociones específicas donde el énfasis recae en el estado de ánimo, más que en el ritmo que tradicionalmente solía definirla. En esta reflexión, nos sumergiremos en la exploración de las razones detrás de este cambio radical, retrocediendo en el tiempo para comprender que el presente no está tan distante de las raíces que, en su momento, se intentaban superar. Lo que están escuchando ahora es Pini de Roma, una obra sinfónica creada por Otorrino Respighi en 1924, que se erige como un poema musical que abstractamente expresa los contenidos de sus movimientos, basados en descripciones y títulos. Este poema evoca los jardines de Villa Borghese, en Italia, brindándonos una visión de un lugar que, aunque desconocido para muchos, cobra vida a través de la melodía. Este sería uno de esos ejemplos primitivos que darían paso a la expresión de ambientes por medio de la música. Como consumidores de música, la inexperiencia al enfrentarnos a nuevos conceptos siempre nos conduce a una cosa: expresar una idea. No se trata de un concepto o lugar concreto, sino de una noción difusa que se asocia más con lo que sentimos que con lo que hemos vivido. En los albores de la música abstracta, la exploración de nuevas herramientas de creación musical abrió un vasto campo de posibilidades creativas. Este periodo inicial se caracterizó por la búsqueda de sonidos y expresiones que no estaban limitados por los estándares, expandiendo el campo de juego inspirados en estilos que llevaban las cosas hacia el límite. Como por ejemplo, de la obra que estábamos escuchando, inspira ciertos conceptos que se podrían relacionar, como por ejemplo el cine ciego de principios de siglo, que influyó a la música concreta al construir escenarios, a través de ideas sonoras que no necesariamente se tenían que ver. La música electrónica surgió con un estilo abstracto en el que la imaginación de las ideas desempeñaba un papel crucial. Esta fase se vio influenciada por la idea de que la música no solo podía representar, sino también crear, directamente, un mundo sonoro único. La noción de lo que podía ser posible con la síntesis electrónica y la manipulación de los sonidos se convirtió en el motor creativo de esta nueva forma de experimentación musical. Es crucial destacar que, en la música electrónica, este enfoque de la idea no estaba anclado en la representación fiel de las experiencias vividas, sino en la exploración de territorios sonoros inexplorados. La música electrónica primitiva, al adquirir el nombre y reconocimiento en la década de 1950, coincidió con un contexto histórico único que sería ejemplar en este asunto: la carrera espacial. Este contexto proporcionó una dirección conceptual fascinante para la música electrónica, dando forma a la idea vaga y conceptual de la música del espacio. ¿De dónde vienen esos sonidos? En el espacio uno no puede escuchar naturalmente con sus oídos, entonces, ¿por qué lo que oímos suena de cierta manera? La respuesta yace en la abstracción, llevando algo más allá de sus límites terrenales. Es en este proceso de abstracción que, al componer, la idea deja de ser una simple representación. Estamos creando la percepción de lo que creemos que deberían ser esos sonidos, por lo que el cliché en esos estilos musicales se origina en la abstracción misma. Una expresión que evoca un sentimiento creado a partir de nada. Contrario a ser un estigma, estos clichés en los estilos musicales se originan en la idea misma, expresando un sentir creado desde la nada. Este proceso no solo solidifica la presencia de la música electrónica en el panorama musical, sino que también resalta cómo las ideas más audaces y experimentales pueden encontrar su hogar en una corriente principal que daría forma hacia la música del futuro. Con la llegada del krautrock, el énfasis en la experimentación electrónica creció, pero gran parte de ese concepto carecía de un rumbo claro. Las primeras obras de Kraftwerk, en especial el primer y el segundo álbum, generan una abstracción del concepto industrial moderno en el que se vive, dando como resultado a los ritmos en la música electrónica abstracta. Ahora los ritmos generan guía en lo que era un lugar en donde las vibraciones pasaban y explicaban cosas que solo se veían en nuestros sueños. Obras como Ralph and Florian muestran ese espectro sin rumbo, heredado de los años 50, en donde el estado de ánimo comienza a emerger en trabajos conceptuales, creando composiciones donde el oyente se sumerge sin necesidad de seguir un ritmo específico. Melodías como Electric Roulette del álbum Ralph and Florian, que habla de circuitos electrónicos, o Ananas Symphony, una melodía que alude a un sonido más tropical y electrónico, demuestran cómo un estado de ánimo puede entrelazarse con el concepto que se busca exponer, pero que no necesariamente alude a un lugar o algo en particular, como eran los poemas sinfónicos de principios del siglo.
misma abstracción que alude a un estado de ánimo que perduraría en sus trabajos siguientes como Autobahn y Radioactivity. Sin embargo, Kraftwerk comprendió la dirección que se debía de tomar para cimentar bases sólidas en un mundo en constante cambio. Canciones como Morgen Spaziergang heredan directamente las técnicas de la poesía sinfónica, retratando un lugar con los pájaros en la mañana y las aguas termales que hacen el preludio al día. Nótese cómo pasamos de descripciones exactas de lugares exactos a lugares simplemente en medio de la nada. Podríamos suponer que pues estas melodías son un reflejo del lugar donde se vive, pero no hay una descripción realmente que nos guíe. Quizás la portada, pero la portada alude principalmente a su imagen principal. En los 70s la tranquilidad pasa a un segundo plano y se establecen melodías progresivas como por ejemplo Trans Europe Express, reconociendo la importancia de la complejidad en el ritmo como un elemento valioso para el disfrute de la misma música, con inspiraciones en sonidos industriales de la ciudad, similar a obras del cine mudo que previamente habíamos mencionado, como por ejemplo de Walter Ruttmann, que expresaban el ambiente de la ciudad por sus ruidos. Aquí la complejidad ya no se encuentra en la armonía, sino en la pulsación rítmica y en el ruido. En este punto el estado de ánimo pierde un poco su prominencia y surge una corriente basada en el ritmo, con fragmentos de armonía de fondo que servirían como un cimiento para movimientos posteriores como el techno y el house. Estos géneros, con sus melodías hipnóticas, sumergieron a los oyentes en una experiencia sonora fácil de comprender, guiándolos a través de ritmos cautivadores que sobreexpusieron sus estilos subsecuentes, en donde el trance lo era todo. El patrón dado por Kraftwerk marcaría los próximos 30 años de evolución musical electrónica, donde un sonido popular se mezclaría con otro para generar una abstracción que se fundamentaría en elementos como la portada del álbum, las letras, los títulos, un pedal, pero no necesariamente en un concepto base. La amalgama de elementos como el estado de ánimo, el ritmo y la experimentación serían cruciales para definir la dirección de la futura música electrónica. Uno sabe que hay cosas que no debería ver, ya que abren nuestra percepción del mundo hacia nuevos horizontes, ya no dando por sentado la vida, sino dándole un origen lógico a todas las cosas. Los trabajos de Brian Eno son un buen ejemplo de esto. La intencionalidad en los contextos dados en sus obras muestra cómo la abstracción de sus ideas puede hacer que algo tan cotidiano llegue a ser un cliché. Desde Music for Airports hasta Music for Installations son concebidas como intenciones buenas para contextos definidos, que indirectamente terminan cimentando y creando los no lugares. Espacios fugaces donde los seres humanos permanecen anónimos y que no tienen un significado suficiente para ser considerado un lugar de verdad. Mientras que antes se basaba en un concepto abstracto para generar una idea con pies y cabeza, ahora se basa en un concepto definido para generar algo sin una identidad general. Los sonidos nos transportan hacia un lugar definido, apoyados por el título de la obra o por nuestras memorias que vinculan esos sonidos hacia escenarios del pasado. En sí, la música electrónica ambiental tenía esa ventaja de ser ignorada durante los años 70s y 80s, debido a que los lugares donde se proporcionaba el ambiente, como aeropuertos, elevadores o supermercados, cumplían un propósito específico, para ser desechadas cuando otra idea viniese, aunque de igual manera en esa cotidianidad daban una expresión distinta a la música. Ese ambiente en medio de la nada se impregnaba en nosotros, porque era parte de nuestro entorno diario. Y dando ejemplos como el IDM, vemos cómo se gesta un estilo de música que definitivamente no se puede ignorar, pero que hereda bastante de esas bases que ya hemos hablado anteriormente, debido a que realmente no presenta un significado en ninguna de sus obras destacadas, generando un estilo electrónico en donde no hay una explicación real de lo que estamos escuchando, sino que la imaginación, como en el pasado, se apropia de las interpretaciones dadas. La música electrónica no solo ambienta un espacio físico, sino que también genera paisajes mentales, desafiando la idea convencional de que la música está ligada a lugares específicos. Esos artistas no solo juegan con la abstracción y la intencionalidad, sino que también redefinen la relación entre la música y los lugares, llevándonos a explorar mundos sonoros más allá de lo conocido, siendo el IDM la combinación perfecta entre lo desarrollado por Kraftwerk, en donde el ritmo y la armonía conviven, y lo presentado posteriormente por Brian Eno, en donde existe un concepto vago que se desarrolla en un espacio abstracto en este mundo.
medida que la música electrónica evoluciona, la estética emerge como un protagonista central, llevando consigo la carga de conceptos abstractos, clichés revisados y estados de ánimo cuidadosamente construidos. Yo elijo el Signal Wave debido a que es un punto clave dentro de la historia de la música, debido a que la estética alcanza un nivel de intencionalidad sin precedentes, tomando elementos de la era digital y distorsionándolos hasta convertirlos en no lugares sonoros. El Signal Wave lleva la abstracción a un nuevo territorio. Aquí lo que antes era presentado de una manera no intencional es completamente intencional, utilizando elementos sonoros y visuales para transportar al oyente a mundos inexistentes, pero llenos de significado que están más que todo relacionados a, de nuevo, la imaginación. La estética aquí se convierte en un vehículo para la construcción de mundos sonoros y visuales únicos, profundizando la relación entre la música y lo que podríamos llamar aquí como experiencia estética. La teoría de los contextos nos ayuda a comprender que el éxito y la resonancia de estos movimientos no son accidentales, sino que están intrínsecamente vinculados a cómo logran conectarse con el panorama actual, al tiempo que reinterpretan elementos del pasado de manera innovadora. Este es el culmen de desarrollos. La estética de lo que un día fue un concepto se erige como un hilo conductor que une las ideas, la abstracción de los clichés interpretados, los estados de ánimo y la intencionalidad de una narrativa única. La música electrónica, a través de estos subgéneros, no solo trata de sonidos, sino de la construcción de mundos estéticos que capturan la imaginación y los sentidos del oyente de una manera completamente intencional. Una idea, esa siempre es la cuestión, y cada día más, el mundo musical está tocando fibras cada vez más sensibles de nuestra mente.